Durante dia kaba nos por a tuma nota di un kandela ku a kuminsá na e dump di Parkietenbos i den transkurso di dia e ekiponan a purba di atendé ku esaki kaba, pero awe nochi e kandela a bira mas grandi. Mi mester bisa ku esaki ta un preokupashon ku mi tini, mirando ku si biento mester bira ta afektá ful e bario, afektá tur e siudadano ku ta biba den e bario akinana i p'esei mes nos ta trahando pa sera dump di Parkietenbos dia 31 di desèmber. Pero mi ta kere mirando e situashon akinana nos lo purba di akselerá esaki tambe i wak si nos por sera e dump promé ku 31 di desèmber. Pero awe e preokupashon pakiko nos ta akinanan ta pa atendé ku e kandela. Mi mester gradisí tur e departamento di gobièrnu i tur e ambtenaren ku awe nochi ta riba pia pa atendé ku esaki, tantu BRA, Brandweer, Serlimar i tambe CTC i tur e otro departamento ku ta kontribuyendo pa atendé ku esaki. DOW a mobilisá un kantidat di trùk tambe pa trese santu asina ku nos por kombatí e kandela. E kandela aki bo no por kombatí ku awa i p'esei mes tur e departamento di gobièrnu ta kolaborando pa atendé ku esaki. Dus un palabra di gradisimentu na nan i siudadanonan di Aruba por ta sigur ku nos ta bai atendé ku esaki pa asina ku nan paga e kandela mas lihé ku ta posibel, dominá esaki i evitá e molèster ku ta kousa na siudadanonan, pero tambe na nos medio ambiente. I esei ta loke nos ta atendiendo kuné awe nochi i mi ta spera ku den transkurso di awe nochi pa mañana mainta esaki por ta kompletamente atendí kuné i ku e por trese un alivio tambe pa henter e bario ku ta wòrdu molestiá dor esaki.